بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sinamuk su langun nu sekanu a manga pagali ku manga Bangsamoro a pembantay-bantay sa kanu nia a kapangagi tanu, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na taupikan tanu nin, taupikan tanu nin sa paham a mapia, endu salta na edsukur tanu sa Allahu Ta'ala ka nakasampay tanu menem sa kanu nia a gay. Unan a di ku pan, atawa ka di tanu pan pakapataus i pembitialan tanu nia na aden sia kalinian ku a ipapedtadem ku sa lekanu, apia pa ya nin kani masiken kataw bu na uman i isa, ya maitu na nia ba ulan-ulan. Nia den ba Sha'ban a nia, na nia ba i ped kanu ulan-ulan atawa ka pinakamadakel sa langun a ulan-ulan i kinapuasa nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu manga sunat. Aden hadith a nakabpun kani Aisha, su kaluma nia si Aisha radhiyallahu anha, ya pidtalu nu Aisha, na tig nin, "لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم من شهر أكثر من شعبان." Su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tig nin na da ulan-ulan a pinakamadakel sa langun i pibpuasan nin lun, lumibpun kanu nia ba Sha'ban ba nia. Kagina فإنه كان يصوم شعبان كله, ya nin kaaden na pibpuasan nin su ulan-ulan nu Sha'ban sa langun. Sia sa kanu pada a panudtul, na pibpuasan nin su Sha'ban antu, ulan-ulan nu Sha'ban ya tabia paidu bu i da nin kapuasa lun. Na entu ba, kagina ka maitu, na entain sa lekitanu i upama na pamakut sa kanu nia ba kapianan nu nia ulan-ulan, na pamikalan tanu i makapuasa tanu sa apia di tanu bun kaibped su gay nin, na upama langun manga gay na Isnin, Khamis, su ayyamul bid, mana su 13, 14, 15 lun, na ya det na makadsunat tanu, sa taman bu na ipalipadu tanu lun sa kanu kapegkauma nu Ramadan. Na kagina ka maitu, na patausen tanu su bitiala tanu sa pantag sa kanu bitiala tanu sia sa ulan-ulan a Ramadan a nia, lu tanu nakauma sa kanu naipus a nia kinambitiala tanu sa rukun a kapebpuasa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Ya maitu, na ya pedtalun antu a rukun, na entu ba i tumideng atawa entu ba i manga palos nin upama sa ya nin mana na di ba nia kapakay, di manggalebek. Ikaisa na kangguniat. Ya maitu, na pengguniaten nengka i pebpuasa ka, lu den sa kanu upama na magabi antu kanu ulan-ulan nu Ramadan, magidsan bun i sia pan sa sungun a gay, atawa ka lu ka gay, atawa ka lu pan kanu kapedsulen nengka antu. Ya importante na makangguniat ka sa pebpuasa ka sa entu ba da pan batian lun, na ipendayang bu sia sa kanu pusung nu taw. I niat antu a pedtalun. Aden pan kinaipta ni Sheikh Muhammad Salih Uthaymin, Allah yarhamu, sa naidsan sekanin, upama ka su taw a mingguniat sa kanu kinabpun nu ulan-ulan nu Ramadan, sa ya nin mana pebpuasan nin su langun nu ulan-ulan antu. Na da den sekanin makangguniat sa ulian antu. Na tig i Sheikh Salih Uthaymin, Allah yarhamu, kapakay bun tig nin i entu ba. Ya nin mana tinimbal nin den. Ugaid a kagina nia mana maga-abung bu ka, apia ngin pan na maga-6 u taw bun. Ugaid a upama ka natimbal nin sa endaw i kinabpun nu paganay a magabi kanu ulan-ulan nu Ramadan, na pingguniat nin i ya nin mana na puasan nin su ulan-ulan nu Ramadan antu sa entu den ba, 29 atawa ka 30, na sia kanu kenu maitu ba si Sheikh Muhammad Salih Uthaymin na tig nin kapakay den i entu a niat nin, sa apia di pan tig nin makangguniat kanu uman magabi, na entu den ba tig nin. Kagina ya tabia tig nin na amaingka nakadalu, udi na limalakaw, kagina aden antu a nakabuka sekanin na mabpun manem engguniat. Ugaid a sia tanu den sa ya nin mana na uman magabi na apasen tanu nin, aden makangguniat tanu. Na ikadua antu a rukun a nakua tanu, na su ya nin mana nin liu sa kanu niat, na langun nu mamakabatal sa kanu puasa, na di kapakay aden manggalebek u taw lun sa kanu malamag u ulan-ulan nu Ramadan. Kagina di matalima su puasa nin atawa ka nadala su ikaduwa rukun. Ka entu ba i ikaduwa antu a rukun, na su katagak sa kanu apia ngin pan a makabatal na di nin enggulan. Sa lu gemanat sa kanu endaw i kasebang u fajar taman sa kasedep a senang. Na saguna nia, na ya tanu nia embitialan saguna, insya Allahu Ta'ala, sa endaw taman a magaga tanu, na ikaisa, na enten i manga taw a nasugutan silan sa kabuka sia sa ulan-ulan a Ramadan. Ya pedtalun antu a nasugutan sa kabuka na kapakay di silan makapuasa. Dikena kapembuka sa maya pembuka sa mana buka na maya puasa. Ugaid entu ba, di silan makapuasa ka nasugutan silan. Entu ba i paganay antu a pembitialan tanu. Ikaduwa, na ngin-ngin i manga sunat a puasa nia, ya pedtalun a sunat, na upama su dikena maitu sa rukun antu. Sa ya mana, apia matagak nengka bun, ha? Na ugaid a minunay ka apia nin i manggalebek nengka. Na nia ba i ikaduwa nia. Ikatelu, na ngin-ngin nia i enggulanan nia a di bun mamakabatal sa puasa. Apia manggulan nengka bun na di bun mamakabatal. Entu ba i ikatelu. Ikapat, na ngin-ngin i makabinasa sa manga puasa. Na apia nia ba i magaga tanu sa saguna. Na basi mapia-pia. Na mabpun tanu sa paganay antu. Sia maitu, na enten ba nia i manga taw, enten ba nia i manga klasi nin i manga taw nia a nasugutan silan sa di pan silan makapuasa. Na ikaisa, na su pendalu endu su pelalakaw. Pinadtagapedan nin, nia ba i paganay. Matag anan upama ilayn nengka na maya satiman bu era, duwa timan sa mana. Na ugaid entu ba. Nia ba i paganay klasi nia a pinadtagapedan nin na su pendalu, su dalu antu a kagkedan sekanin. Na entu ba na kapakay ba entu a muka, sia ma di pan empuasa ka bilangen nin bu i natagak nin, ka sambian nin bu kanu isagay. Na ikaduwa antu a kaped nin, nia ba sa saka klasi nia, paganay a klasi, na su pelalakaw sa kapelalakaw a nakasot sa manga 80 ka kilo atawa ka mapakay na kemased sa upama na kasambayang. Apia ngin a ukit a kinakapelalakaw nin, nagera sa plane, nagera sa truck, ya importante na nakasot sa 80 ka kilo su pelalakaw nin, na nia ba, pendalu ba nia, su dalu antu a ustu-ustu a dalu, dikena manga sepu bun anan, dikena manga paidu bun anan endu su pelalakaw, sa maitu ba na kapakay a di pan silan empuasa, kagina nasugutan silan, sabap sa kagina sinugutan nu agama Islam, ha? Nia ba su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa tig nin, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Enten i taw a pendalu kanu ulan-ulan nu Ramadan antu, kanu puasa antu, endu su pelalakaw, sa pelalakaw, kapelalakaw mawatan, fa iddatun min ayyamin ukhar, na bilangan nin pan su da nin antu kampuasai ka sambian nin bu sia sa kanu gay antu amengka malipusan i kaulian su pendalu antu, udi na nakauli den su pelalakaw antu. Na ugaid a ngintu, endaw i tinemu sa kanilan sa kanu kabuka, upama ka pakagaga bun silan sa ya mana ngintu kapakay bun a empuasa silan, uway, kapakay bun, upama ka su pendalu, ka pakagaga bun, na kapakay empuasa, ya nin mana di muka, maitu bun su pelalakaw, ugaid a endaw i minunay kapia nin, na sia i nia kapamagilay sa kanu endaw i malemu sa kanilan. Endaw i kalemuan upama ka su pelalakaw, na endaw i malemu sa lekanin kagina entu, ya malemu sa lekanin i upama na puasa bun kagina da bun problema ka mangkasa bun a kinalalakaw, ha? Na kapakay bun, maitu bun su pendalu. Ugaid a ya sia tidtu na nasugutan silan sa kabuka nilan magidsan bun i upama na nalemuan pan i upama su pelalakaw antu, malemu bun i kinasampay nin su pendalu antu na upama na pendalu ba sa ustu-ustu, na nasugutan. Ikatelu, nasugutan sa ya nin mana di pan kapuasa, na su babay antu a kauma na, tig iyan a, nani, gay nin. Tig a kuan a ka-mens, pebpulugu. Endu su babay a bagu i kinambata nin na dikena ba aden lugu a pagukit kanu babay sa kanu ulian nu kambata nin, nia ba na taman sa pakauma ba nia ba sa manga puluan gay, antu manga 40 gay bun u di aku kalipat. Na nia ba, babay ba nia, kauma na gay nin, udi na su mimbata antu, na nasugutan ba nia ba sa ya nin mana muka silan, nia pan mula i di kapakay puasa silan. Ha. Na ugaid a ya bitiala sia na upama na sinugutan na agama Islam sa muka silan, na ugaid a sambian nilan bu amengka malipusan i entu ba nakauma antu sa kanilan. Na ikatelu, Kagina samaya pinamadtag a peran, uman i satiman sia gakadua-dua. Na su ikatelu a klase a nasugutan sa, ya nin mana kabuka, sa di pan makapuasa, na su magingay, al-hamil wal murdi'. Su magingay endu su papedsusu. Su babay a aden papedsusu nin a wata nin. Amengka ipegkagilek nilan su ginawa nilan antu sa aden antu a kagedan, sabap sa kagina papedsusu, na nasugutan silan dua, ya maitu na su magingay antu sa aden antu kagina magingay sekanin, na amengka puasa, na kagilekan sekanin sa kagedan su ginawa nin, udi na su wata, maitu bun su papedsusu, na nasugutan silan sa muka silan, na sambian nilan bu sa kanu uyan nu, upama na kambata nu entu i magingay antu, sia-sia den kanu ped a ulan-ulan, maitu bun su papedsusu antu. Na ikapat a klase na nasugutan sa kabuka, na su di pakagaga pebpuasa sabap sa katua. Katua na upama matua den su taw antu. Na kagina pegkatua den a benal di na makagaga puasa. Atawa ka dikena bun matua, ugaid a aden sakit nin, a nia ba a sakit na di den kainaman sa kuana, kaulian. Ngin i sakit anan na upama na pendaleba, na di makapuasa ka kapasangan. Kagina amengka ya nin bu kapendawi kaulian bun, na u makuyug sa nia i paganay antu. Ya nin mana na makasambi bun sa ped a gay. Ugaid a ya pedtalun sia, na su pendalu a di den kainaman sa kaulian pan, na nia ba, na dikena nia, di den silan makasambi kagina tembu antu dikena maitu, na ugaid a makapidia silan. Makapidia silan. Kagina ka maitu, na ipusen tanu muna i upama na bitiala sia bagu tanu ganatan i nia topic. Pendalu antu, mipaganay antu, silan santu i palakaw antu, na entu den ba i kanilan a kukuman na sambian nilan sa isa gay. Sa isa gay. Umengka kaulian, kagina entu i pendalu antu sa paganay antu, maitu ba na edtalu tanu antu, su dalu a kainaman bu sa upama na kaulian. Na nia sa palakaw nilan na entu ba, su palakaw antu a pakasut su palakaw nin sa ya nin mana na kapakay na kamaser sa sambayang, ya nin mana manga 80 ka kilo. Na entu ba i kanilan, na kasambian nilan su upama na, upama ya nin natagak sa kanu kapendalu nu pendalu, na kapitu gay na da makapuasa kagina sabap sa midsakit, na sambian nin bu sa kanu isa gay su palalakaw, na ya kinaugat a kinalakaw na katelu gay, lima gay na sambian nin bu kanu isa gay. Apia kapedsambi a nia na, ya importante na di mauma su Ramadan antu pakatundug. Apia uni pan sambian kanu Shaban. Upama ba, na natagak nin sa kanu naipus a nia, upama na sia pan sa kanu, upan kanu punan nu, upama na Ramadan, sa kanu Ramadan antu, upama naipus a nia, na sa una Shaban den, na kapakay pan sia pan ba semambi. Na su kapedsambi, kagina makin tanu pangipusen, na dikena sarat i papedtutundugen. Upama ka nakatagak sa lima gay, na apia uman sa pitu gay na makaisa, upama sa gay bu, ya nin mana dikena kondisyon i papedtutundugen i kapedsambi anan. Na maitu bun i ikadua antu su kamens antu endu su pebpulugu antu a babay sa kanu ulian kinambata nin, na entu ba i kukuman nin na kasambian nilan su natagak nilan antu. Sa kanu dalem u upama na entu i kapegkamens endu su entu i mimbata antu, ya nin mana su mibpulugu. Ugaid a tanudan tanu di mendar i nia, amengka sambayang i upama na katagak nilan, na dikena wagib i kasambi nilan sa kanu sambayang. Upama ka su babay a nauma na gay, na upama ka ya kinaugat a kinamens nin lima gay, na di nin kapanambian su sambayang antu a katagak nin. Dikena mana puasa nia, nasisita nia a kasambian. Masiken nia hikmah nu agama Islam sia kagina malegen mambu i nia, umengka sambayang a nia katimbang a uman i nia, upama uman gaid i nia. Na nia puasa nia, na kagina salagun bu sa upama na uman salagun na makaisa bu pedsagad. Na tembu antu, umengka su puasa, na kasambian nilan. Na nia magingay a nia, endu upama na pedsusuan a nia, na aden bitiala nu manga ulama sia sa tig nilan, amengka ya nilan ipegkagilek su ginawa nilan, sa ipaikan su ginawa nilan kagina su magingay na kagina magingay, na su papedsusu maitu, na ya nin ipegkagilek i upama na ginawa nin, na tig u manga ulama, kuana, muka, na entu ba makasambi. Ugaid a aden midtalu sa kanu manga ulama, pebiten tanu sa paidu i kinadiscuss a nia. Amengka ya nilan ipegkagilek su wata nilan, dikena ya nilan ipegkagilek su ginawa nilan sa kagkedan na makabuka silan, ugaid makasambi silan, na makabid'ah pan silan. Ugaid na ya bun rajih, ya bun ustu-ustu a mabagel a kapet, na makasambi bu i nan i magingay anan endu su papedsusu. Sa apia endaw bun i pegkagilek nin. Upama ka ya nin ipegkagilek na ginawa nin atawa ka wata nin antu, apia endaw i pegkagilek nin. Ha? Na ya bun kukuman na muka den mun, ugaid na makasambi, da den pidya nin. Da den pidya nin. Ya pedtaun a pidya antu na makauma pan sa upama makasambi pan, na makanggay pan sa makapakan pan, na da, ka makasambi bu. Makasambi bu. Apia endaw upama, apia endaw i pegkagilek i ginawa nin, su wata nin, su magingay atawa ka su papedsusu nin, na entu ba i kukuman a ustu-ustu, aden khilaf kanu manga ulama ugaid na ya bun mabagel na muka den mun sekanin, ugaid na makasambi bu sa kanu natagak nin antu ugaid na di makapelas uni makapakan pan. Nia sa ikapat a nia na su ya nin antu di kapebpuasa, kinasugu tun antu i kagina matua den, udi na da, upama na da den kapegena mun sa upama kaulian pan na nia ba i natarata antu nia sa di silan makasambi nia ba, kagina panuma bu i kasambi nilan sa di bun silan pakakapuasa, ugaid na makapidya silan. Ipusan tanu muna i bitiala na pidya nia. Ngin i pidya ba nia? Pidtalu nu Allahu Ta'ala sa nia ba sa saged a kinadtalu nin ba, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam," taman sa kinadtalu nin sa tig nin, "Wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Su silan antu a manga taw a kapasangan silan kanu kapebpuasa, na makanggay silan sa pidya atawa ka makapidya silan sa makapakan silan sa kanu miskinan. Na ya ba nia pakapidya ba nia, maya ba sa bitiala tanu nia su matua den a benal, magidsan i babay endu mama, kagina matua den sa umul, na di nin pakagaga pebpuasa kagina kasabap sa kanu katua nin. Na upama ka apia bun matua manem amaika pakagaga pebpuasa, entu ba i upama na sarat nin na dikena pakagaid i puasa sekanin, di pan makapidya, endu amaika di pakagaga. Kagina entu a makin den, matay pan atawa kagina entu a basta mamegegema kapasangan. Na maitu bun su pedsakit antu. Na entu ba pakapidya silan, na ya pidya nia pedtalun, na papekan ka sa miskinan. Sa dipindi sa kanu, upama kagina maitu ba ya nin mana na pakapidya ka di nin kapuasan su ulan-ulan nu Ramadan antu langun, na uman i sa gay, na makapakan sa amaika, ya pembitialan i pegken, begas, kagina ya ipagenggay ba nia su kauyagan nu dalpa antu na sia tanu sa begas. Na ya bitiala nu manga ulama, na tig ilan, ya nin katimbang tanu na sakakilo endu 1/4. Ugaid na ya minuna i kapia nin na sakakilo endu tenga. Sa uman sa gay i makanggay nu kuana entu i. Upama ka su wata i penggastuan nin su lukes nin antu sa papapidya nin, na ya nin mana na pagitungen nin den i uman sa gay na sakakilo endu tenga. Na dipindi, upama ka ya nin mana su saulan, na entu ba i kuinta nin, na ya nin mana 30 gay, 30 a enggagad sakakilo endu tenga, ya pan minuna i kapia nin na umanan sa upama aden antu aden sedan nin, atawa ka endaw san a ipaguman lun, ugaid na amaika di man kaumanan ka entu ba begas antu, alaga na begas antu atawa ka begasen, sakakilo endu tenga, na kapakay den ba entu. Na panun antu i kapagenggay lun, antu i pagenggay, inggay kanu sa kanu sakataw antu a miskinan. Miskinan. Upama manem ka embad-baden nin, kagina entu a tig nin, aden 10 kataw a miskinan uni, na inggay lu ba nia 10 ka, upama na 10 kataw enggan i uman i sakataw sa sakakilo endu upama na tenga. Na 10 kataw a miskinan, na kapakay bun, na nia manem i na lima kataw lu i. Ya importante na makakumplito sa 30 kataw a miskinan. Na kapakay bun intu. Atawa ka aden antu na timbalen nin mu sa sakataw bu a miskinan i enggan nin sa pidya antu, atawa ka dikena begas i inggay nin ka inalaga nin sa kulta. Na inggay nin ba entu, sa daw nin tig nin pidya ba nia ba sa kanu lukes ku nia, atawa ka su matua den antu i daw sa kanu panggan antu. Atawa ka aden antu na di nin enggan sa begas, endu di nin pan enggan sa kulta, ugaid na uman gay na tig nin sia ka, tig nin kanu miskinan ka pakanen nin. Pakanen nin upama, aden antu pabukan nin lu sa su sakataw antu a miskinan, atawa ka pila kataw. Na maitu ba. Na langun antu kapakay entu ba. Kagina makayag i bitiala nu manga ulama sa nia importante na entu ba i pedtalun antu a pidya. Sa kanu taw ba antu a di pakagaga pebpuasa sabap sa kagina katua nu umul den, udi na su pedsakit antu sa di den kinaman sa kaulian. Na nia ba i bitiala nia ba. Pedtalun a nia upama na sia sa ikapat a nia. Na aden sia makamana-mana, sagadan tanu sa mangkas. Sia sa klasi na style a pendalu a nia, na linabi tu manga ulama, Ugaid nia, na entu ba i kukuman nin den i. Ugaid a upama nia magatinu-tinu atawa ka magaipagusay. Tig nin su pendalu na pat timan i klasi na mapalasin. Ikaisa, na di na beda makagaga sekanin, upama na puasa, na upama da den kagaga nin. Ka sabap sa daun nin antu. Ugaid dikena man maitu isa, upama na di nin antu kaulian. Ka entu i di antu kaulian den, entu ba sa makabidia antu. Na nia ba, na su nia ba tig nin na di nia pakagaga sabap sa daun nin antu malu mapasang, ugaid kena man pon sa kaulian, na nalumpung su manga ulama sa ya nin mana di nia puasa. Di nia puasa. Ugaid amaingka kaulian pon, na lu bun makakuyug sa ya mana makasambi bun sa isa gay. Ikadua klasi nin, na amaingka puasa na dikena kuana ka makin kaumanan su dalu nin. Kaunsanan su dalu nin. Taman sa aden pan antu na makin pan upama nu kansal i dalu nin atawa kandaunsan, na aden pan maipek sa kanu manga pisa nu lawas nin. Na nia ba, na haram sa lekanin i kapuasa. Nia mana, maitu ba, muka. Na di pan puasa. Kagina ya sia bitiala antu i tegel nin i kapuasa nin ka tig nin pakagaga ku man, di. Entu ba i ikadua antu. Na dikena kapasangan bu sa di makagaga ka makin kaunsanan pan su sakit nin antu sabap sa di nin antu kapegkan. Na entu ba na haram ba entu amaingka i puasa. Nia mana temedi pan, muka pan. Ikatelu, na nangasasangan bu na kapendalu. Na amaingka nangasasangan bu na kapendalu, ka pakagaga bun di kapasangan, na da man makaunsan sa kanu badan nin, na dipindi sa lekanin. Puasa atawa ka di puasa, na nakapakay. Ikapat, na sakit a aden antu a paidu bu gaid, pedsapu, atawa ka aden antu a masakit tu kanu tindu nin, na tig nin a di aku puasa, na entu ba di kapakay ba entu. Di ba entu kapakay sa kasugutan sa muka. Kagina amaingka maitu man mambu i dalu, pegkasakit i tangila sa paidu, udi sa, nia ba i ikapat a klasi na kapendalu nia, na pada i nia bu tataku i nia, tinatakan bu, ha? Upama su bitiala. Misig tanu. Su pelalakaw, ka makin aden pon tatakin ba nia atawa ka aden pon antu mai ipegkuana, ngin pan a ipagusay lun. Su pendalu antu na apia pan ya nin kanin na bitiala tanu bun den. Atawa ka su pelalakaw. Na endaw i tinemu sa muka atawa ka puasa den bun. Na entu i pedtalun tanu kagina entu dipindi sa endaw sekanin kalemuan. U ya malemu sa lekanin i puasa, na kapakay bun. Atawa ka di puasa ka muka, na kapakay bun. Ugaid a ya nanget, na nasugutan sa kapuasa sa magidsan i kalemuan. Apia pa ya nin kinalalakaw i tig u manga matua sa pelek mata bu. Ikangkas nin. Na di man bitiala i mai kagina basi di kapakay na muka kagina ngin na kangkas a kinalalakaw intu ka upama ya nin pinagalan i plane. Na plane na sakoras, na timbang a 1,000 ka kilo i kagaga nin peletu. Na upama ka 80 ka kilo bu, masiken su bale kangkas a kauma nin. Ya pan u ya nin kapagedam i jet plane anan, na aden antu 10 ka minutos, na dikena ya pembitialan i kangkas a kinauma antu ka ya pembitialan, manga pagali ku manga Bangsamoro, na kiluan antu. Ka maitu ba su kapegkasar. Su kapegkasar, na apia ya nin kanin mapia gaid a kinalalakaw, asal mauma i 80 ka kilo, na nakapakay kamasar ka sa kanu ngin su bitiala antu sa kapedsambayang, na maitu ba sa di antu kapebpuasa. Sabap kagina musapir sekanin. Kanu ikabpun nin sa kanu kabuka nin. Upama ka musapir. Ngintu, endaw i kinangguniyat nin sa malakaw sekanin, apia entu pon sa walay nin antu a muka, na di. Di pan muka. Sakali muka na amaingka makaliu den lu kanu dalepa nin antu, upama tu taga Zamboanga, na pelu sa Manila. Na di pan sekanin muka mebpun, sa endaw lu pon sa walay nin antu, endaw i kinaganat nin, na naganatan nin i manga building antu sa lu pa city na Zamboanga antu, upama lu den sa mawatan antu. Ka ya importante na napitas nin su manga building u dalepa nin antu, ha, na kapakay na mebpun u ba muka sekanin. Ya nin kasampurna bun na amaingka nakauma nu sa airport, na kapakay muka sekanin. Su musapir a, na nia ba maga-remainder bu nia. Na entu ba, pantag manem santu i magingay antu, na endu papedsusu antu, na entu den ba kukuman nilan, na muka den silan, sabap sa nasugutan silan kagina kagingay nu magingay, kapedsusu nu papedsusu, ugaid na entu ba i kukuman nin na makasambi silan. Makasambi silan. Na di den makauman sa kani makapidia pan. Kagina maitu ba sa pedtalun ku sa kanu aden bitiala nu manga ulama na amaingka ya nilan ipegkagilek i personal nilan, ginawa nilan bu, na makasambi bu. Ugaid amaingka ya nilan ipegkagilek i wata nilan, ha? Su papedsusu, na kaipekan su wata nin, ha? Sa nan tu mai di nggatas, maitu bun su magingay, na tig nin makapelas pan un makabuka, makasambi, na makapidia pan. Ugaid ya bun ustu, na muka den mun, ugaid makasambi bu. Da den pidia nilan. Na sia tanu bawang sa ya makatundug a bitiala. Entu ba su manga, ya nin mana na makalibri atawa ka nasugutan silan sa di silan puasa, entu ba pat ka klasi, entu uman i isa ka klasi na pinadtagapadan sa gadua-dua, su pendalu, kapasang kanu kapendalu nin, endu su palalakaw, na kapakay silan na nguka silan, sambian nilan bu amengka makalipus su entu i kapendalu nu pendalu, su kapalalakaw nu palalakaw. Ikadua, na su kamens a babay, na maitu bun su babay antu mimbata na paukitan a lugu, na taman a di malipus ba entu, na gedam nilan antu dua, na di pan silan puasa, na ulian antu na sambian nilan bu. Ya pamulian nia ba na da nia bitiala ka haram i kapuasa na babay a kamens, maitu bun su entu ya upama pebpuluan antu. Na ugaid a makalipus, na sambian nilan. Na su magingay, endu su papedsusu, na maitu ba, nguka den silan, ugaid a ulian a kalipus u upama na ulan nu Ramadan antu, ha? Na kagina kuana, muka silan, ugaid a malipus intu na sambian nilan bu sia sa kanu isa a gay. Na sia sa kanu entu i matua antu, na entu ba, na pabida intu. Su matua antu sa umul, babay mama, endu su di den antu kaulian i sakit nin, da den inam sa kaulian i sakit nin, na ya nin mana na makapidya sa maitu ba sa bitiala tanu antu, makapakan silan, upama ka bagas, na uman sa gay, na ya makapidya nu sakataw, upama na su pendalu antu sa di den kaulian i dalu nin, ulian su matua, na sakakilu endu tenga a bagas. Aden midtalu sa sakakilu endu 1/4, ugaid a makin sakakilu endu tenga, na minunay kapia nin umanan nin pan sa upama aden sedan nin, magatinu, endaw den san, na maitu ba, magidsan i lu nin inggay sa sakataw bu a upama na miskinan, sa lu nin matimbel nin ba atawa ka magidsan bu niya nin inggay bagas, udi na ya nin inggay kulta den, badalan nin su entu ya upama na bagas antu, atawa ka ibpet nin sia kanu manga pila kataw a miskinan na kapakay bun, na endu ngin pan, atawa ka ya nin paangin na su miskinan, sa tig nin sia ka sa walay, uman gay ka pakanen ku seka, aden pan besen a lipatan antu. Kanu i kanggula lun. Mapakay i-advance, di. Sakali nggulan inggay, na amengka lun kanu Ramadan. Atawa ka lu pan sa kanu ulian nu Ramadan. Na kapakay. Dikena ya nin mana ya di kasulut na iunan ka muna sa maya ba na inggay ka muna, di. Sakali inggay na amengka mauma den su Ramadan lu kanu pangganun antu. Atawa ka di pan kasulut, na lu kanu kalipus u Ramadan. Na lu ba ipanggay kanu manga miskinan antu, pedtalun ka pidya ba entu. Pidya, atawa ka ped a kabedtu na kapara. Pakabayad sa kanu entu i di kapuasa nu matua antu, udi na su upama na pedsakit antu sa di den kaulian. Na sia tanu sa manga sunat a puasa nia. Ngin i manga sunat a puasa, dikena rukun. Rukun antu a, ngin i dua timan antu a nalabit tanu kagina, a di masulut intu sa upama na itagak. Ka di katalima su puasa, maitu ba sa kanguniyat, sa dikena pembatian, ka penguniyat mipebpuasa ta, ha? Na ikadua antu na di kanggalebek katagak kanu langun-langun a makabatal na minuna bu i kapia nin. Upama ka enggalebeken nu taw i nia ba, ha? Na upama na minuna i kapia nin. U di nin man enggalebeken ka itagak nin den, na di man makabatal su puasa nin. Na ikaisa a sunat u kapebpuasa, na amengka pagukagen ka, na isa a taw, antu magidsan i mbabalibang ka nin, atawa ka dawang ka nin, na sunat i di ka pedsuli, di ka pedsuli. Sa ya ka daun, na su kawagan antu i pembitialan sa leka, na ya katig u manga ulama na sunat i ya nengka ibalalu na mapia. Sa ya daun na inni saim. Saki na pebpuasa ku. Ya tumbet daw ku, tig ka saki pebpuasa ku. Na sunat ba entu. Ha? Entu ba. Na atawa ka apia di nengka madtalu intu, ya importante na di ka pedtalu, di ka pedsuli. Kagina ya nin mana na mapia i pegkuan nengka kagina enduken. Kagina pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilay nu den su agama tanu a agama Islam. Tig nin, as-siyamu junnah. Su kapebpuasa na ikaisa nan a dalinding u taw, ya kapenggalebeken na ped a sabap nin na pakadalinding kanu taw, kuta nu taw sa kanu kanarakan. Na kagina kapebpuasa su isa sa lekanu, babay mama, fala yarfuth wala yajhal. Na ya nin katimbang nia di semuli sa enggalebek sa manga da naantek nin. Pagukagen na di semuli. Na endu upama na di enggalebek sa may connection sa pantag sa kapangimbabay atawa ka endaw pan a manga da antek nin a galebek na ped i kapagukag, na di magukag. Wa in qatalahu, amengka ipagukag, bunun, imbunuan na upama na, ya nin mana ipagukag u isa a taw, aw syatamahu, atawa ka pangimbulasan u isa a taw, na nginganin, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falyaqul, ya nin daun, inni saimun, saki na pebpuasa ku. Ilay nu den su agama Islam. Na sunat i nia ba. Ya nin mana nia, upama ka makasuli ka. Sa di nengka katigkan, katigay, endaw ka pegkuman. Upama na kadtalu nengka sa di mamun mapia, na ngintu, mabatal su puasa nengka? Di bun mabatal, ugaid a da nengka makua su minunay kapia nin. Da nengka manggay su sunat. Na entu ba i mapia sunat. Da mapantiali lun. Na entu ba i sunat antu na, kangga di kasuli lun antu sa mawag sa pedtalun nin antu. Ikadua a sunat sia kanu kapuasa, ya nin mana minunay kapia nin i enggalbek, ugaid a di mun makabatal sa upama na puasa, amengka di nengka manggalbek, na as-suhur, kadsaul. Tig a basa nu sa kami u salami, kadsalimbuat. Suhur tig a basa Arab. Ya nin mana na su kakan sa kanu magan mapita. Mana kakan sia sa kanu di pan mauma su pajar. Na entu ba i suhur antu. Enduken kapakay besen i, upama ka di tan edsaul. Upama na kabuka ta kagina ka malem. Na su magan mapita, na di nengka tamimbal aku temulug, upama tig ku di aku gemedam. Na kapakay ka sunat bu i upama na kapedsaul antu. Ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tig nin, "Tasahharu fa inna fis suhuri barakatan." Edsaul kanu, atawa ka buka kanu, edsalimbuat kanu, edsaul kanu, kagina sia kanu kapedsaul antu na aden lun bakabarakat. Na upama ka di manggula na taw intu, na di bun mabatal i upama na puasa nin. Kena maitu i sa di ka makangguniat, ha? Atawa ka enggalbek ka sa galbek a makabatal. Na sunat u ba nia ba. Na ikatelu a embalangan a sunat sia sa kapuasa na ta'khirus suhur. Ya nin mana leten su kapedsaul. Leten su kuana, nia pan a kapedsalimbuat. Ya mana di gaid panayan. Ya mapia benal na magan pajar. Na kagina nia ba, na dikena tanu sia pegkuan sa pamikiran tanu ka ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sia kanu ukit nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napanudtul ni Anas, uway, nakaganat sa kanu hadis i Anas, napanudtul ni Zaid bin Thabit. Na ya kun pageletan nu kadsaul nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagina tig i Zaid, nakadsaul kami tig nin sa kanu isa a gaisa, kaped ami su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na endaw i kinapasad ami, na ya pageletan nu kinapasad, taman sa kanu kinauma nu kinabang, na timbang a manga ya nin ukuran na 30 ka ayatan san sa Qur'an anan. Ya nin na magan pagebang. Na namba i minunay kapia nin sunat a benal na di banay su taw. Ugaid upama ka mibanay, na sunat bu. Aden manga taw a ya nin kapedsuhur, kapedsaul na enggalaw na. Na tuntayan nin i namba, na dikena bun man haram, ugaid a da nin makua su sunat, ukit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ugaid a dikena man ya nin mana mabatal su puasa nin. Ka sunat, minunay kapia nin i upama na leten su kapedsaul. Na ikapat, aden pan sia ipedsaul tanu. Ngin i, aden nia ipangenggay nilan a manga tanud sa nia ba i pajar. Na aden antu panggan nilan sa lugal a lawan sa ya kapedtalu, ya pembedtuan nu nia imsak. Tig a basa Arab, ya pedtalun a imsak a sia ba i limit a temelen su taw, ka 10 ka minut, 10 ka minut su pajar na mauma. Na da inan. Ugaid upama ka enggulan nengka, dikena bun pakagaid, ugaid a di ka mag-akida, di ka matadsan sa pusung ka namba i kapakay bu ukit, ka taman a di pan mauma i pajar antu, na nakapakay i keman ka, minem ka. Dikena ya nin mana tig nengka mauma ba i namba 10 ka minutos bu, kagina aden nia inibetad, inibetad nia sa kalindar a nia, imsak i pembedtuan nia pedtalun a basa Arab i imsak na katelen, linimitan. Pangumbalan nia sa manga kalindar. Na nan, na da dalil inan sa upama na namba i enggulan, ugaid a ya nin kuana manga abung inan, inibetad a manusia. Na ugaid a kapakay bun, dikena bun man haram sa kuana, ugaid a di ka pembetadsa sa pusung ka namba i kitab. Abung bu inan. Endu ya ka enggula taman a apia, ya pan, ya nengka kinatende kinainem nengka, su kuana minebang. Nan, da intu problema. Entu ba i minunay i kapia nin, na magan na entu upama na pagebang. Atawa ka ya nin importante a malet, di enggangganan su upama na, upama ibanay gaid su kadsaul. Na ya importante, na entu ba i pedtalun ku antu na kuana bu inan, makamana manga tanda-tanda bu inan. Na entu ba, kagina ikapat antu na, uway, ikapat a nia sunat, na enggangganan su kabuka. Dikena ya mana na kangganggan sa kabuka nia, endaw i kinalipas a ngala sa nakadengar, na mukar i taw, di. Ya pedtalun a ta'jilul fitr. Na amad sa makasedep su senang. Pasedepen su senang na sambutan. Ka entu ba i sunat. Ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yazalun nasu bi khairin ma ajjalul fitr." Di den kapinda su manga taw sa kapianan, Ya nin mana pakakua silan sa kapianan, amengka tamana enggangganan nilan pan su upama na kabuka nilan antu sa entu ba i limit nin, na papedsedepen su senang. Kagina ya pagingatan sia ba na su manga kamal u manga, aden katanudan ku manga kamal u kuana, mebuka ka den, apia pan ya nin kani, aden antu a basi pakasedep bun i senang. Amengka da, upama di makasedep i senang, na haram. Upama di matalima i puasa. Ugaid na makasedep, aden basa nu manga pegkan nu manga tau, di nilan nakua, meagaw na setan i puasa nengka anan amengka di ka pambanamuka. Na da intu dalil nin sa agaw na setan i puasa. Ugaid na entu ba i importante lu, na di leten su upama na kapembuka antu, sa ya nin mana na pakugeten pan ged endu di kasedep u senang, na sambutan su kabuka ka entu ba i sunat. Na ikalima a sunat sa kanu kapuasa, na ya nin ibuka na rutab. Ya pedtalun a rutab a nia, na ya mapeg sia nia ba kayu kurma sia sa manga dalpa na manga Arab a nia, ugaid na ngin mana Melayu pun anan. Mana Melayu pun anan, na amen tig un kuana ka da ba intu, nia ba i sunat, minunay kapia nin. Na tamar. Ya pedtalun a tamar antu ngin i basad na kayu kurma. Dikena maitu sa rutab antu a magatenga-tenga i rutab a nia, saged i na mana Melayu pun, saged i na mana mautur, na mamis. Na amengka da intu ba na su tamar na upama na ngin pan a mibasad den. Na amengka da bun ba intu, na ig. Ig i makaganti lun. Sa kabuka nin santu ba, na unan na di pan makadsambayang. Na nia ba i sunat. Ugaid na amengka di manggula i nia, kagina aden antu a di nggula nu tau. Apia den pan rutab antu, apia den tamar, na katamimba, kamansa may, kagina entu ba i mapia sa lekanin. Na di bu pakakua sa upama na minunay kapia nin, sunat. Kagina aden antu mambu, tabia ka kagutem a benal, ugaid na ya entu ba i mapia na su tau na pamikanan nin a benal i manggula nin su sunat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nia ba i sunat u Nabi tanu. Ya nin mana na rutab, mana tamar na upama na da pun ged galutu, na amengka di nin matun ba intu, na su tamar na mibasad den. Na amengka di nin matun na ig. Ya nin mana ig bu. Upama minem sa ig, ulian antu sambayang sa upama na magrib. Upama ka di manem na maitu ba sa bitiala antu. Na entu su ped na migkapi atawa ka sindul atawa ka endaw san. Na kapakay bun intu. Na ikanem a sunat, ya nin mana minunay kapia nin. I entu ba di bun man mabatal su puasa, di bun kagkedan su puasa nin amengka di nin nggulan, ugaid na pakakua sa upama na minunay kapia nin. Na amengka muka sekanin, na batian nin su dua antu, dua a pembatian sa kanu kapembuka, ka entu ba i inisugu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ped lun su kadtalu nin sa, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, Allahumma taqabbal minni innaka antas samiul alim. Apia pan ya nin kani nia ba tig u manga ulama na dikena ged mabagel, malubay, upama na hadis, na ugaid na kapakay bun, nia ba i batian. Na upama ka di nin pakalangag i nia, na kenaan nin bu atawa ka muka den bun sa upama na endua den sekanin sa endaw san a upama na indua nin, mangeni-ngeni sa taliman nu Allahu Ta'ala su puasa nin, endu upama na rizkian nu Allahu Ta'ala. Ugaid na paganadan nin bun ka entu ba i minunay kapia, ugaid na amengka di nin pakalangag. Aden sia ikadua, ped bun ba i nia ba, nia pan ba, masiken nia, ya pan mabagel santu ya unan antu. Ya nin batian, na tig nin, dhahabaz zama'u wabtallatil uruq wa thabatal ajru insya Allah. Dhahabaz zama'u wabtallatil uruq wa thabatal ajru insya Allah. Na ya importante na piandon nu sa nia manga dua, amengka di pakalangag u tu na kapakay bun i salakaw den, atawa ka upama ka di man pakandua, na sunat bu, endua den sekanin sa upama na basa ta. Na nia ba i manga sunat a nia. Ya nin mana na minunay kapia nin, enggalebeken nu tau. Palimiseg tanu. Kagina naka-record mambu san sa upama na manga cellphone nu i bitiala tanu, i-review nu bu. Sia tanu bawang sa makatundug man nia. Ngin ba nia i entu ya manga sunat intu i nambitiala tanu entu. Na aden a nia manggegesa, enggalebeken nu tau a dikena bun sunat, na di pan makagked sa upama na puasa. Uway, di makagked sa puasa. Su ped lun na aden sia sunat, ugaid na matag sunat na, kagina ya kapegked nu ped nu manga tau makagked. Makabatal sa puasa, di. Na ilay nu, manga labi 10 i nia ba, labitan tanu sa mangkas. Ikaisa, na kadsiwak. Ya pedtalun a kadsiwak, siwak na i pedjijingen i upama na ngipen. San sa lekitanu da ged pagusal lun. Kay sii sa manga dalpa na manga Arab a nia ba i kenu i pendagangan sia mana kayu a manot na ipedjijing sa kanu upama na ngipen, na nia ba, na sunat i nia ba sa langun nu gay. Su muna upama na gay sia sa ya nin mana mayamag, lu ka upama mudtu, malulem, pia endaw uras, na di makabatal sa upama na puasa. Di makagaid sa puasa ka kapakay. Ikaisa entu ba. Ikadua, na su taw na napitan sekanin su pebpuasa. Na aden pinggula nin kani kaluma nin, sia kani kaluma nin. Upama na tig a basa, migkuanay, kasabutan tanu i migkuanay nia, silumbak nin si kaluma nin. Na ngaka pan ka da makabpaigu, na nauma su pagiar. Na da makabpaigu, apia maitu ba sa indan kono napitan sekanin sa, kagina migkapita, nauma su pagiar, da makabpaigu ka dikena pakagaid i puasa nin antu. Entu ba i pedtalun antu, napitan sekanin sa junub sekanin. Ya mana, aden pinggula nin kani kaluma, ya nakatulug, atawa ka da bun makatulug, da nin gaid katilapan nia, atawa ka entu na dibaba nin bun. Kagina tig nin makayakay ku bun sa, upama na kalu sa kadsambayang sa kuana waktu. Na dikena pakagaid. Ya mana, di makabatal sa puasa. Di makabatal sa puasa, tanudi nu babay mama. Kagina su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na da den muna kasaut sekanin na pagiar, na nanggula bun i upama na junub sekanin, ulian antu na pebpaigu na, entu pan na pedsambayang na pebpuasa bun kagina entu ya kasabutan nu taw na tig nin ya pan ba. Ka uway sa maitu mambu na kinadsaul nin na da pan pagiar. Entu bu i kuana kagina aden pinggula nian sa kani kaluma nin antu sa da pan muna i pagiar antu, na natabuan sa upama na da makabpaigu, na nakapakay, di makagaid kanu puasa nin. Na ikatelu, na su taw a pebpuasa, na ya nin mana na siumen nin su kaluma nin, atawa ka siuma silan, ha? Siuma silan atawa ka gekepa, endaw san. Ya importante, na upama di manggula su satiman. Na ngaka pan ka entu ba, ya nin mana, ngintu kapakay entu, apia pa ya nin kani nia ba galebek, na ya dait a di kasuut a di nggulan. Kagina makatundan sa upama na manggulan ka su makabinasa kanu puasa, ya nin mana su kuana. Na ugaid na upama ka manggulan nu taw. Magidsan bun i aden antu na ya kapenggula nu mama, na bakamana-mana ipapedtaya nin sa kani kaluma nin antu, pedsiumen nin, pagalekan nin tig a basa na kuana, na ngintu makagaid sa puasa? Dili. Di makagaid sa puasa, kapakay. Kagina ya kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na pedsiumen nin bun su manga pegkanu kaluma nin na sekanin na pebpuasa. Liu pan sa kapedsium antu, upama aden kapatan nin, endaw san, ha? Na ugaid na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pidtalu sa nia ba hadis, na ya nin kaaden na kamilikan nin su sa'wa nin sa ya nin mana di makapatag. Su ugaid na maitu man su umat nin amaingka da manggula, ugaid na ya mapia pangabungan nu taw, ugaid na upama ka manggula, na di makabatal. Ikapat, na su panakapamumug, na endu kasilek sa ig. Apia pa ya nin kaaden i nia ba na ya ini kuana, amaingka timpu na Ramadan, na di gaid mapadsubla. Pagiblas su taw na di gaid mapadsubla sa kasilek sa ig. Kagina entu makadiken sa kanu ngilu nengka atawa ka mayamad nengka. Na ugaid na apia amaingka nadisgrasya ka sa nayamad nengka sabap sa kapamumug nengka antu, endu upama sia sa ngilung, di bun makabatal. Di makabatal. Kagina tig nin dikena tangga. Ya tabia na amaingka pedtatanggaan nengka bun, teknik nengka bun intu. Sa tig nengka, na ya nengka bun nan sa nia tangga tig nengka basi madisgrasya mayamad kuana na ya man tig mu. Makabatal ba intu, kagina amaingka nadisgrasya, dikena nengka pedtibaban, ugaid na tanudi nu ka entu ba. Ya mapia na di nin nggulan sa mamumug mun, maitu bun i semilek sa ig sa kanu kapagiblas, ugaid na di nin padsublan. Ikalima a kapakay bun na, kangapakay nia ba kanu taw a pebpuasa. Sia ba nia sa kanu mayamag u Ramadan a ka amaingka magabia, da pembitialan sa nia. Na katukaw nin sa pegken, dikena ya pan a pedtalun a kapedtukaw sa peyamad na. Dikena ba upama ka su taw a pagayugan na nasisita katawan nin ngin i taman a katimus nin endu kamis nin, na aden antu a ipegkuan sa dila man. Na kagedam nengka i nan i taman a katimus nin endu kamis nin, na namba kapakay mamba. Dikena ya nin mana pedsalidut ka na di named. Ka maya kapakay umus nin pedtukawn, di, pedtukawn sia sa di kayamad. Katawan nengka i nia papedsenggay ngin i taman a katimus nin endu kamis nin, apia pa ya nin kani dikena masiken 100 ka puun situ, endu katawan nengka i nia kadsubla gaid, na kapakay ba intu sa kanu taw a pebpuasa entu ba. Kagina lihaja, nasisita sa kuana mambu katapengan. Upama ka di nengka man kagaga pegkuinta, sa da nengka kalayan i upama na mebe na nangasasangan i katimus nin. Ikanem, na kapamatad sa ngin su manga galebek u manga babay antu a mana kamana mana ya na kuhal, atawa ka dikena ya na, ugaid na mana kuan sia sa mata, mana pakabintuan sa mata. Udi na sia sa tangila i pametaden. Upama na langun a nia ba na kapakay bun i nia. Dikena pakagaid. Ya nin mana kabetadan sia sa mata, udi na isian nengka sa mata, mana ipembubu, qatra, upama ipakabubu, na di makabatal sa upama na puasa, kapakay. Ikapitu, na su upama na kapad-check-up sia sa ulan nu Ramadan sa aden antu kakuwang ka sa lugu, pegkuwang ka sa lugu. Udi na pedtebeken ka sa tebek. Sa tebek antu, upama na pakaludep sia sa kuana. Asal entu ba a tebek na di pakanggay sa bagel. Ka amengka pakanggay sa bagel, ya nin mana manga dextrose anan, su kapegkagutem nengka kaawa, na su ped a manga ulama na tig nin pakabatal. Si Sheikh Muhammad Salih Uthaymin tig nin makabatal kagina tig nin ganti na kapegkambu nilan nu kapaginem. Uway, su ped a manga ulama na tig nin di makabatal kagina dikena sia nakaukit sa ngali. Entu ka sia nakaukit. Na ya nin importante sia na entu den ba i pangabungan, na asal di makanggay sa bagel, tig a kuana dikena mughadhdhiya, dikena pakanggay sa, kagina nan i manga dextrose anan, apia amengka katebek intu sa ngin pakagabayan, apia di makakan, na nan i makabatal. Na amengka kapedtebek, apia endaw papagukiten, pakaukit san sa upama na manga ngin pan a manga ugat nengka anan. Apia endaw sia sa lawas nengka nia pudit, sia ka tinebek sa pudit, sia sa waga endaw san, laleb endaw san, asal dikena pakanggay sa bagel, na apia ngin i klase nin, na di makabatal sa puasa. Na di makabatal sa puasa. Entu ba i pedtanudan. Basta dikena pakanggay sa bagel. Na ped, ugaid entu ba, aden kanu manga ulama tig nin di bun pakanggay, uway sia tanu sa upama na pangabungan tanu. Na ped, na kakan endu kainem sa kalipatanan. Aden antu a da nengka katadem i puasa ka. Na mininem ka sa mana apia nausug ka pan. Ugaid endaw i kagkainem nengka na, upama na teni ka. Upama aden natabu sa ngali nengka antu na ituban ka. Paginem ka, atawa ka pegkan ka, na maya ba kanggula, aden antu su taw, bagu pan su Ramadan. Na nanilidsu kanu sa upama na pagineman antu ka mininem ka, tig nengka, na ngintu ka na di ka pembuka kagina kapakay bun intu kagina ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tig nin, "Man nasiya wa huwa shaimun fa akala aw shariba falyutimma shaumahu fa innama at'amahu Allahu wa saqah." Entain i taw a nalipat sa pebpuasa sekanin, na kakan endu nakainem, na patausen nin su puasa nin antu asal bu nalipat, dikena nin pedtibaban kagina pinakan nu Allahu Ta'ala endu pinainem nu Allahu Ta'ala. Kagina sia sa agama Islam su kalipatan nu taw na di sekanin upama na mapanis atawa ka di kasiksa lu. Na entu ba. Basta kinainem udi kinakan sa nalipatanan, na di pakabatal sa puasa. Ngin pan. Na su kausal sa manga kamutan na manga ngin, manga perfume anan, aden antu a perfume ka, panumpit ka endaw san, apia ngin i klase na perfume. Na di makabatal. Apia ngin i kapegkabau nengka lun. Na di makabatal. Na ikasiaw, na su kapag-ispilu sa pagusal ka sa Colgate. Sa upama na ulian na kinasabang a pagian mayamag. Apia pan ya nin kani ya dait sa nia ba. Na minuna bun i kapia i di ngguan nu taw, ugaid amengka kambinten ka bun na peg-Colgate ka. Sia sa ulian na pagian mapuis nan, na di bun i nia makabatal sa puasa. Asal amengka, entu ba i sarat nin, na amengka ingati ka ka aden makaludep sia sa upama na di dalem a upama na bakengan ka nia. Kagina entu langun na sia bun tanan sa liu intu. Bau bun antu, kabagel bun i bun antu pakatupa bun langun intu. Setan nia ba i manga idta nu manga ulama. Ngin pan. Kalamed sa aden antu, aden iyug nengka, upama aden anan ig sa kalimud sa ngali nengka, na linamed nengka. Di makabatal intu. Ngin pan. Amengka sia sa kuana, aden antu a mana, ngin pan a kayad. Na aden anan naistambay sia. Ya binedtu na Arab a balgham. Endu nukhama sia sa ungge, nagedam ka na nakapaludep nengka. Di makabatal. Nia ba na iya nengka pegkuanen tanu ba su kapembitiala ba, di makabatal. Na ngin pan, kagkamutan sa apia ngin a klase na kamutan, magidsan bun i mana mayananan, na ipedjijing ka, ugaid a ingatan ka, amengka bukhur, ya pedtalun a bukhur a mana nia sa manga Arab a nia pagusalan nia na makamana-mana, ngin su mana tudtugan antu, na ya ped a bitiala nu manga ulama na tig nin di ba intu sileken, kagina aden kun intu unggege sa kele, pakaludep. Ugaid a amengka ikamutan ka bu ka dikena nengka pedsileken, na kapakay bun. Ngin pan, kapadenggaw sa lawas, aden antu paigu su taw. Tig nengka, apia ya nin tanggai, apia ya nengka tanggai, kagina kapasang ka benal, kapusang ka benal, kayaw ka benal, paigu ka. Apia semeneb ka pan. Ya importante ingati ka ka makalamed ka sa ig na kapakay. Kapakay, at-tabarrud, kapakadenggaw. Na atawa ka aden antu dikena kapapaigu a ibintaran ka sa ice i manga lawas nengka. Udi na aden san linumes nengka Guinness, tuwalya na inibetaran ka san i, di ka, langun antu kapakay. Ngin pan, kuana, kalimamad, ngin i pedtalun a limamad, kataw entu ba i basa nu ngin i kabugu na ngilung anan, na di bun pakabatal intu ba. Apia pa ya nengka nin madakel subla i kinabugu na ngilung ka. Kagina dikena nengka pedtibaban i entu. Na ngin pan, maitu ba na labit tanu kagina entu nakasuat ku nia entu ba kabetad sa manga mana i pedjijig a babay nia sa mata, magidsan i mana malindeg atawa ka mana ig, di pakabatal, atawa ka sia sa tangila, inti mana i pembubusan, atawa ka sia sa ngilung, na di pakabatal i entu. Na ngin pan, amaingka taginep su taw. Taginep su taw, babay mama. Na aden antu a ya nin pidtaginep na tinemuba i kuana sa nguyan nin. Na ugaid dikena da pin nguyan ka pidtaginep nin. Na di makabatal. Dikena pakabatal i entu. Sa mayamag, ka amaingka magabi a da pembitialan nia. Ika-12 lu na pamikil. Pamikil sa kabia sa pamikilan ka, aden antu a sia sa dengke nin na upama na pamikil, ipag-imagine. Su babay mama, nangakap nengka tinemuga, minidtug i kuana kagina pamikil sa mapasang. Na nakambuat su li nia antu na natulunan. Na sia sa kanu kadakelan kanu manga ulama tig iyan, di bun makabatal. Su ped a tig iyan makabatal. Ugaid a ya bun rajih, apia pa ya nengka nin di pamikilin a taw nia ba, di ngguan a taw i mamikil taman ka endu antu. Na entu ba. Na di makabatal. Kagina ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na su Allahu Ta'ala na inampun nin su endaw i mambitiala a taw bu. Mambitiala nu ginawa nin sa taman a di nin manggalebek endu di nin madtalu. Na kapamikil nin antu a dikena intu upama na galebek, na endu dikena pan kadtalu ka pamikil u pag-imagine. Nangakap nengka tinemu nin sa, ha? Mbidaya sa pinggalebek nin i galebek antu upama kinemapet, atawa ka pedtalu-talu, nia ba, apia pa ya nengka nin nia na abung, na di ngguan a taw. Kanu ka ya nin mambu i pedsalat i pamikil, na sabap a kinatuba nu sa nguyan nin antu, na di kapakay. Ugaid a upama ka nanggula, na upama na inikuyug iyan sa kanu di bun makabatal sa puasa, sa kanu ped a bitiala nu manga ulama. Na sia tanu nabong sa kuana nia, karna sama uras tanu manga 4 ka minutos. Ngin i makabinasa sa puasa? Ka langun antu i nambitiala tanu antu kangapakay. Intu ba nggulan a kangapakay. Na nia i na makabatal sa puasa. Insha Allah Ta'ala, masuned tanu a benal i kinaibed tanu sa maudu nia i topic tanu nia. Na ya nia makabinasa sa puasa, ha? Paganay nia na tig nin isa dua. Na kakan endu kainem sa pedtibaban. Kagina kakan endu kainem sa nalipatanan, na di pakabatal, maitu ba sa bitiala tanu antu kagina entu. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entain i taw a nalipat, na nakakan endu nakainem sa apia nausug pan. Sa tidtu-tidtu a kinausug. Na endaw i kagkainem nin lun na upama aden idsan sa ngali nin atawa ka emay, atawa kagina pegken a ituba nin. Na patalusan nin su puasa nin kagina dikena sekanin, di nin kagkainem. Kagina nan ba sia sa agama Islam, na amaingka di magkainem u taw, udi na jahil sekanin, ha? Jahil sekanin, ya nin mana di nin kasabutan. Kagkainem nin bu a di nin kasabutan su kukuman, upama bu ka aden antu a di mataw sa kukuman. Na entu ba di makabatal. Na entu ba, nia nin pedtalun sia, na kakan endu kainem amdan sa pedtibaban. Na makabatal sa puasa. Ikatelu, na su kauta sa pedtibaban. Panun antu? Magedam nengka i aden anan pakauta ka na makin panuluten nengka, upama paginatulun nengka i panun i kaliu nin. Na makabatal i nia ba. Makabatal sa puasa. Ya tabia amaingka di nengka katawan. Ugaid a amaingka da nengka magaga ka apia ngin pan na pedtigan nengka bu na limiu, na di makabatal sa puasa. Ka entu ba i pedtalun nia, tig nin al-qay amdan. Upama, ngin pan a kauta sa pedtibaban. Na ikapat, ikalima, ka pinadtagapedan nin bun na su kauma nu haid sa kanu babay, ha? Upama mauma su, ngin pan a tig a basa Arab a daura. Upama na kamen su babay antu, na endaw i kauma nin sa lekanin, na makatelen puasa kagina upama na mabatal su puasa nin antu. Maitu bun su babay antu a pagukitan a lugu sabap sa kanu ulian nu kinambata nin, na endaw i kauma nin antu ba na nabatal su puasa nin. Ikanem na al-istimna, ya pedtalun a nia istimna, na kapaliu nu taw sa makadsabapaw sa lekanin su kaliu nu upama na mani nin, mani nin. Nia i peliu anan sa kanu taw, upama na usa, gamitan nin upama na si kaluma nin. Su sumbaken nin si kaluma nin, magidsan upama makaliu sa kanu mama atawa ka su babay, i nia ba dikena upama na pedtaginep a, ka pedtaginep a da intu, nakaliu intu. Na magidsan bu nia nin sabap i nakadsabapa sa kinasium, atawa ka kinapangami, atawa ka kinakakep, na amaingka entu ba i nadsabapan nin i kinaliu na mani nin antu, na mabatal su puasa nin. Ipeliu tau amengka di makaliu. Maitu ba sa pinakay nin santu sa kapakay antu i kasiuma antu. Ugaid na sia na nakaliu, sabap sa kagina entu ba, sabap sa lekanin. Aden antu na lima nin i inusal nin. Lima nin i inusal nin sa pinaliu nin. Atawa ka kinemakep, atawa ka minami, endaw san, na makabatal sa puasa. Na ikapitu a nia na al-jima'. Amengka ya nin mana na sumbaken nu tau su kaluma nin sa mayamag a ulan-ulan na Ramadan. Na dikena naman sekanin pelalakaw. Na entu ba makabatal i nia sa puasa na masela ba i panis nin. Langun na makabatal a nia na labit, na ya nin bu sambi a liu sa nia ba jima' a nia, na su gay ba antu kinabatal nin, na kasambian nin su entu ba a gay ba antu. Upama na kinanggula nin santu ba, upama na nakakan, na kasambian nin entu ba gay antu kinakan nin, maitu nakainem. Atawa ka nakauta sa pidtibaba nin, na kasambian nin su sa gay ba antu entu ba gay antu kinauta nin. Atawa ka haid sekanin, na kagina haid na pila gay nia. Na entu ba i upama na kasambian nin na upama lima gay, ha? Atawa ka upama na nipas. Ugaid na amengka jima', ya pedtalun na jima' entu ba. Kasabutan nin muna i iniharam. Na makin upama tig a basa na penggubasan sa lekitanu, di katawan nu san sa magsalayanan, katawan nu ba na kinumaya miggurbinting. Na aden pinggula nin sa kani kaluma nin, magidsan mun su babay endu su mama, na makagkapara. Ya pedtalun na kapara, na telu timan i ukit i nia sa, ya nin mana, manggalebek nin su paganay. U di nin magaga su paganay antu, makambabalu sa ikadua antu, entu pan i ikatelu. Ngin-ngin, amengka pinggula nin ba entu, minggugula sa, ya nin mana sinumbak nin si kaluma nin su mama sa kanu aden pagiar, ya importante a, dikena lu sa da pan pagiar, endu da pan makasedep i senang, ka mayamag, na katawan nin mun su kukuman, na ya nin kukuman na makapangilay sekanin sa ulipen, babay a kabayadan nin ba entu. Kabayadan nin ba entu ka makapalibre. Upama ya nin bayadan, ya ipembayad lun kanu pangulip nin 10,000, na kabayadan, ugaid na kagina entu di den katun saguna. Di den katun saguna entu, maegen ka panuntun. Na amengka ka di matun entu ba, na ya makatundug a nggulan nin, na makapuasa sa dua ulan, makatutundug. Patutundugan. Di makuyug lu su sagay antu kinanggugulan nin. Kinanggugulan nin ya mana dua ulan endu upama na sagay, na patutundugan. Na amengka di nin pan entu magaga, kagina mauget entu kapapuasa. Da nin pan manggula entu, da makatun sekanin sa nabayadan. Na di pan upama sekanin makagaga puasa. Na makapakan sa 60 kataw a miskinan. Sa magidsan bun i limuden nin silan, atawa ka padesenggayan nin, na makapakan nin sa kakan a mapia sa makaisa i 60 a miskinan. Na nia ba i panis nin. Su taw ba antu a enggugula sa kani kaluma nin, sia sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Na ngintu su babay endu su mama, tig u manga ulama, amengka dikena pineges su babay. Ha, pineges su mama. Ka minayun bun, na upama na tig nin, abeg ian, na umaysa na mapanis sa maya ba. Makagkapara sa maya ba i ukit nin. Pedtalun a nia kapara, entu ba i mana nin, na makabukaw, na makapalibre sekanin sa isa ulipen, babay a kabayadan nin, u di matun entu, kagina siguma entu di katun, na makapuasa sa 6 ulan, di makuyug su kinanggugulan nian antu, mana 61 gay, na amengka di nin ba entu magaga, na sia sa makapakan a nia sa miskinan a 60. Na amengka di nin pan magaga, ka aden antu miskinan a benal, na tig u manga ulama, upama na tawbat. Mangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala sa magumbayan. Sendit-sendit na benal upama mambu ka di na benal kagaga. Ka nia ba aden bun hadis na linabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam entu, amengka di na benal magaga. Benal di nin magaga. Di nin kagaga i pakabayad sekanin santi pembayadan antu papelibre na babay. Na di pan makagaga puasa sa 6 ulan endu sagay. Na di nin pan magaga i kapakan sa miskinan a 60. Na entu ba, upama na makalibre den sekanin sabap sa kanu limu nu agama tanu, agama Islam, sa kanu manga bitiala nu manga ulama. Na kagina ka maitu, na masiken apia sia tanu bu taman, pangeni-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala, na makangguna tanu sa nangambitiala tanu nia. Nia ba i pedtalun a yasa nia, pantag nia sa jima' nia, na namagan tu insya Allahu Ta'ala, na aden pun sia ipaguman ku, usayan tanu pun sa tidtu-tidtu. Langun na makabatal antu na entu ba i panis nin, na kakadan, kasambian nin su sagay antu, upama na kinabatal u kinanggula nin santi makabatal antu, ipeliu sa nia ba i kapanggamit a nia, kapedsumbak u taw sa kani kaluma nia, kagkawanay nian ka maya ba i panis nin, na inong kaumanan tanu namagan tu i manga ped a bitiala sa nia ba sa kausayan tanu pun du, aden pan manga ped a bitiala tanu sa puasa nia ka masiken basi ilen tanu ka tabia ka mebed tanu namagan tu atawa ka di man, na insya Allahu Ta'ala sia kanu manga ped a makatundug pan a upama na gay. Na pangeni-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala i maitu ba sa kanu manga bitiala tanu antu a ipasampay nin sa lekitanu i ulan nu Ramadan a nia, sa maya na pangilut bun i kapegkakulang lun sa labi 20,000 sa maya, sa di katawan pila gay anan i upama na nakulang den lun, na pangenin-ngenin tanu ipasampay nu Allahu Ta'ala sa lekitanu sa makapuasa tanu sa mapia, endu taliman nu Allahu Ta'ala sa lekitanu su puasa tanu, endu taliman tanu nia ba upama na pamangagian tanu ba nia. Sa maya na dikena kun palabiten su manga dalil sa madakel, maitu pan su manga bitiala nu manga ulama, maya su kuana ka ya kun palabiten na su manga muntus u bitiala, kagina kaugatan tanu sa tidtu-tidtu. Na kagina ka maitu, na pedsukuran ku, ya den paganay sa sukuran tanu sa tidtu-tidtu na su Allahu Ta'ala, pagenggan tanu nin sa maya ba a manga galebekan tanu sa kasulut, u dikena bu di nin pedsuluten, na di tanu upama na manggula, ka aden antu na aden mawapat sa lekitanu. Udi na aden antu na di mawapat, ugaid na di makagaga ka sakit, na nia langun na nia manga limu nu Allahu Ta'ala. Na makatundug na pedsukuran ku na su sekanu a manga suled ku atawa manga ali ku a babay mama, a pendayumasayan sa kanu kapakikineg, kapanuntay sa kanu bitiala nu agama tanu, agama Islam, pamalasan kanu nu Allahu Ta'ala su langun nu nia ba na maaden a timbangan nu kapia nu galebek lu sa gay a mauli, lu kanu gay antu a katimbang a kasisita nu uman i isa atawa babay mama sa kanu mapia a galebek, na ya kasampurna na pedsukuran ku na su manga suled ku sa, manga lusud ku sa tian a manga babay a pedtanding sa kanu organization a United, masela i pakanggay nin sa kanu manga Bangsamoro, endu su dalpa tanu, ya nin kasayasaya na su agama tanu agama Islam. Sia bu taman, bayuman tanu muna magantu insha Allahu Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.